Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda kami i bas Biro Pengembangan Ibadah Musik Gereja, i bas tengah-tengah gerejanta, Gereja Batak Karo Protestan. Aku khususna Pendeta Abdi Jaya Barus, erbahan sada pembinaan tentang musik gereja i tengah-tengah situasita si genduari, si lakoken kami secara virtual. Janah pengarapen kami alu litna si bagenda rupana banci nampati kerina teman-teman si bas perpulungen, si bas runggun, si bas klasis, guna radu ras kita ersikap ras erlajar, nikapken dirinta guna bengket ku bas pelayanen i tengah-tengah gerejanta, khususna i bas pengembangan ibadah, ras khususna ka pe i bas pelayanan musik gereja. Rikutken materi si sikapken kami man banta, enda kari banci si aloken secara berseri, mulai kari seri pertama terus ras selanjutna, janah i bas kesempaten enda kami ngerana soal musik ras ibadah. Tentuna di musik ras ibadah enda ikaji kami berdasarken kitab 1 Kronika 25, tapi enda berhubungen ras kajian soal suku Lewi. Senina ras turang, i bas jaman Daud seh ku bas jaman Perjanjian Baru, suku Lewi lit ibagi jadi empat kelompok besar. Empat kelompok besar e mekap, si pertama, kelompok yang melanjutkan tugas pelayanan di rumah Allah, ntah pe enda termasuk kesusuren-kesusuren Harun kerina. Janah enda banci sioge i bas 1 Kronika ntah pe Tawarikh pasal 24. Kalak enda erdahin guna ngelanjutken kai si enggo ibenaken kerna pelayanen i tengah-tengah rumah pertoton, i tengah-tengah Bait Allah, bage pe sinagoge. Janah kelompok si peduaken e mekap pejabat dan hakim yang mengatur urusan tentang hubungan luar bangsa. Jadi, kaum Lewi pe itugasken Daud i bas masana seh ku bas Perjanjian Baru, ia si bertugas guna mengurusi hubungen luar bangsa. Enda banci siidah i bas pasal 1 Kronika ntah pe 1 Tawarikh 24 ayat 29 seh 32. Janah kelompok si peteluken e mekap kelompok penjaga pintu gerbang dan harta kekayaan Bait Allah. Penjaga pintu gerbang dan harta kekayaan Bait Allah, jadi kalak enda khusus jagai soal ise si bengket ku bas Jerusalem, ise si bengket ku bas rumah pertoton, ras pe sekaligus njaga kerna kai si lit i bas rumah pertoton, subuk kerna erta-erta si meherga si isimpan sebagai sebuah alat suci. Enda banci siidah i bas 1 Kronika ntah pe 1 Tawarikh 26 ayat 1 seh 28. Janah kelompok si peempatken e mekap kelompok tim musik. Kelompok tim musik enda banci sioge i bas 1 Kronika 25, ntah pe 1 Tawarikh 25. Nah, jadi i bas jaman Daud nari enggo iaturken memang salah sada pendahin suku Lewi, ikhususken sada kelompok ngurusi kerna pelayanan musik si mendukung perdalanen peribadahen bangsa Israel. Janah i bas paksa enda kita khususna ngerana soal 1 Tawarikh 25, ntah pe 1 Kronika 25, si sehubungen ras kelompok Lewi si itetapken sebagai tim musik i bas pelayanan peribadahen bangsa Israel. Enda teridah arah ayat 1 seh 8, i je sidah maka itetapken me piga-piga keluarga penyanyi sebagai pelayan si itetapken Daud guna erdahin nikapken musik alu payo, E me kap keluarga Asaf, ayat 2, janah hasil karyana banci sibandingken i bas Mazmur 50, Mazmur 73, seh Mazmur 83. E maka sipeduaken kelompok penyanyi i bas keluarga Yedutun. Yedutun enda banci sinen i bas ayat si peteluken, janah hasil karyana banci sibandingken i bas Mazmur 39. Janah kelompok keluarga penyanyi si peteluken e me kap kelompok keluarga Heman. Enda banci siidah i bas ayat 4 seh 5, janah hasil karyana banci sibandingken i bas Mazmur 88. Nah, kelompok keluarga penyanyi enda, e maka kalak enda keluarga si telu ndai, ibagi me ia i bas penugasenna. E si teridah pengundian, adi bas bahasa Karona pengundian ibana, tapi bas bahasa Indonesia pembagian tugas. Banci sioge i bas ayat 9 seh 31. Janah i je ituriken maka i bas dari jumlah 4.000 orang suku Lewi yang ditugaskan sebagai tim musik, dari 4.000 orang itu dibagi menjadi 24 kelompok, yang masing-masing kelompok berjumlah 12. Jadi pembagian enda pe agak sada perbandingen man banta. 4.000 dibagi menjadi 24 kelompok, janah 24 kelompok e masing-masing kelompok lit 12 kalak. Si 12 kalak enda, setiap pembagian kelompok kecil ndai, si 12 kalak sada kelompok, sidah i je tugasna enggo itetapken. Tugas-tugas kalak enda isesuaiken ras masa-masa ntah pe bulan peribadahen secara bergantian. Jadi, lit musim Paskah atau musim Natal, musim Advent, musim Epipania misalna, enggo ibagi kerina kelompok-kelompok enda ersikap, masing-masing nikapken dirina guna pelayanan si enggo iaturken i tengah-tengah pelayanan peribadahen bangsa Israel. Jadi, labo adi si sidah maka banci jadi pembagian kelompok-kelompok enda labo ngatakenca maka kelompok khusus kerina si enda, kelompok si ah, kelompok si enda, tapi gelah kelompok-kelompok enda banci bertugas alu maksimal. Jadi misalna, sada kelompok bertugas untuk 3 bulan yang akan datang, labo maka ngatakenca 3 bulan yang akan datang e kari sada wari sebelum je ia ersikap, lang. Tapi sada bulan, 3 bulan nari ia melayani, seh mulai genduari nari enggo banci ersikap guna uga payona ras uga sikapna pelayanan timna i bas pelayanan musik si ilakoken i bas peribadahen bangsa Dibata. Nah, tugas tim musik enda si enggo itetapken Daud berdasarken kitab 1 Tawarikh ndai, 1 Tawarikh 25 ndai, maka lit dua jadi garis besar tugas utama tim musik enda. Si pertama e me kap menyanyikan syukur dan puji-pujian bagi Tuhan. Menyanyikan syukur dan puji-pujian bagi Tuhan, dan si peduaken e me kap tugas utamana e me kap bernubuat. Bernubuat ningen e berarti menyanyikan firman itu, menyatakan firman Tuhan dalam bentuk nyanyian. Nah, jadi bernubuat pe adalah salah satu bagian tugas kaum Lewi yang khusus bertugas sebagai kelompok pemusik. Ya, iya. Jadi dua tugas besar enda gambaren man banta maka i bas Alkitab pe enggo serius bangsa Israel menerapken soal kai si harus idalanken pelayan-pelayan musik i tengah-tengah perdalanan pelayanan ibadah bangsa Israel. Nah, adi sidah dua bagian tugas tim musik ndai i bas perdalanan peribadahen bangsa Israel. Si pertama ndai me kap menyanyikan syukur dan pujian bagi Tuhan. Si pertama si idah. I bas menyanyikan syukur dan pujian bagi Tuhan enda, adi sinen bahwa si ituntut i je, maka setiap kelompok-kelompok kecil harus mempraktekken ras memakai iringan. Mempraktekken ende-enden syukur e, mempraktekken pujian e, harus memakai iringan ceracap, gambus ras kecapi, atau si debanna. Enda banci si idah uga Daud sanga menenangkan hati Saul. Menenangkan hati Saul sambil ia bermain kinor, sambil ia menyatakan firman Tuhan, gelah banci tenang pertendin Saul. Jadi, kalak enda mempraktekken syukur dan pujian itu bisa dibantu oleh instrumen. Janah i bas ia menyampaikan syukur ras pujian bagi Tuhan e, si penting si perlu sicatat adalah tujunna. Tujun syukur dan pujian yang mereka praktekkan maupun itu melalui bantuan iringan, tujunnya jelas, hanya bagi kemuliaan Tuhan. Jadi, i je jelas, si perlu sigarisbawahi, hanya bagi kemuliaan Tuhan. Tapi labo ngatakenca maka i bas kalak enda bersyukur, memuji, ngampeken puji-pujinna dalam bentuk nyanyian dan pe diiringi dengan musik, labo ngidahken maka ia si jagona, ia si mejilena rende, ia si beluhna ermusik, labo e si icidahkenna, tapi si icidahkenna adalah enda kerina guna kemuliaan man Dibata. Jadi, dia membelakangkan sedikit ego secara kemanusiaan musiknya. Ya, enda ia. Jadi tujunna jelas hanya untuk kemuliaan Tuhan. Janah i bas tradisi gereja, syukur ras pujian enda banci siandingken bagaikan mazmur dan pujian. Ntah pe diminta bahasa musik gereja si genduari adalah himnal. Nah, himnal enda si rusur iendeken kalak enda. Jadi, sebuah gereja harusnya lebih sering menyanyikan himnal. Nah, bukan nyanyian rohani. Nyanyian rohani itu ada lagi proporsionalnya. Himnal itu, kenapa ada beda antara himnal dan nyanyian rohani? Himnal itu berdasar kepada, berpondasi kepada Mazmur, kitab Mazmur, ntah pe Pustaka Si Badia, si ianggap secara garis sinode, sinodal, ntah pe komunal, itu sudah disepakati sebagai milik bersama gereja. Jadi, lanai milik personal. Jadi, bagi Mazmur Daud ninta, gelarna memang jadi Mazmur Daud, tapi ini adalah sudah menjadi milik semua orang percaya.